Ṇe Ekto Ektak. Tōre in Ekto Ektak. Rūtto ro rekōn kōjerbal naan in tōre in Ekto Ektak ilo iaḷ in pukot jeḷāḷọkjeṇ. Ta meḷeḷein Ekto Ektak? Jet deṃ rikapeel im rimālōtlōt ro ad ilo tōre in aer ekto tok ñan kōj aolep jeḷāḷọkjeṇ, im ilo tōre in ad ektaki ṇae kobban, kobban bōrad. Ke rej naan in rej kajjitōk tok kake tōre in Ekto Ektak, tōre in an rimālōtlōt ro ekto ilo iien jitdaṃ ñan rijitdaṃ ro tōre in aer ektak im kanne bōraer. Jarik jeḷā bwe ilo iien katak im jikuuḷ, rikaki raṇ rej ekto jeḷāḷọkjeṇ eṇ im rijikuuḷ raṇ rej ektake ṇae bōraer. Ekwe kar bar wōr kain kōnnaan rot in ippād ilo raan ko ṃokta ke naan ṇe ej ba, tōre in Ekto Ektak. Kar tōre in ad jitdaṃe rimālōtlōt ro ad im bōk jeḷāḷọkjeṇ ko aer ikijjien lañ, ikijjien meto, ikijjien āne, im aolep peḷaakid. Jej bōk ad jeḷāḷọkjeṇ jān rūtto ro ad. Jekōn jab jebar in aijo im jeḷā ta eo im ta eo eḷaññe jej jab deḷọñe iien katak. Im iien katak ṇe rej ṇa etan tōre in ekto jān rimālōtlōt ro im tōre in ektak ñan rijajeḷọkjeṇ ro. Naan in ebwe an ḷap im jej kōṇaan kōjerbale wōt ñan ad kōnono kake ikijjien irooj ro ad bwe irooj im jeḷā, er wōt rejeḷā lukkuun. Er wōt rejeḷā meto, er wōt rejeḷā lañ, im er wōt rejeḷā kōn ṃanit im aolepen men ko ej kōbwebweid. Im eḷaññe rej ba tōre in Ekto Ektak, ekwe tōre in ad kepaak irooj ro ad kab rikapeel ro im bōk jeḷāḷọkjeṇ er, jeḷāḷọkjeṇ. Eñṇe meḷeḷein naan ṇe tōre in Ekto Ektak. Bōlen ro otemjej rej roñjake naan in im kar kajjitōk in kar itok kajjitōk kake, bōlen ebwe aer meḷeḷe, ak eḷaptata ñan rikajjitōk rein ikijjien wōt naan in tōre in Ekto Ektak. Jej kōmeḷeḷeik koṃ joñan wōt ad maroñ, im eḷaññe ej lōñ wōt ijo kwōj tarpok kake, jouj im jibadektok Alele eo. Ak kiiō jenaaj eṃṃakūt jān tōre in Ekto Ektak im itok ñan